Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le loto. O maia se i ka momoli lau i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pa o le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pa o le uto, malo tausala. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae, a ia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma, ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tamoomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tamoomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae, a ia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma, o papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou i o vae, a ia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma, ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Ia, viia le Atua nei afiafi o le laoai nei a le Tupu. Ia, ae le i amataina la le tatou polokalame ma le tatou faasoa nei afiafi, o le a se i o tatou amata muamua ia i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, ia e leai lava se mea matou te avatu i lau afio i lenei itula o le afiafi, na o le taulaga o le loto o le faafetai, ona o lau tausiga ma lau puipuiga i lo matou ola. mavae atu ma moumou malie atu le malamalama lo matou Atua. Lea ua matou savalia le pouliuli ma le pogisa o lenei po lo matou Atua. O mea ia o lo o faamanatu mai ai ia te i matou o lo o soifua oe. Ona matou faapea atu ai lea i le afiafi lenei Tama, ia ia matua viia oe lo matou Atua. Ia ua masauni ma te faasoaina lau upu nei afiafi lo matou Atua. Tama o se galuega e faia fua pe a aunoa ma lau afio. O le ala lea ua mua ai ona ma tatalo ma valaau ae i lou nofoalii i le lagi i lenei afiafi. Tama, afio maia. Liligi mai lou Agaga Paia e fetalai e molioo lau upu i le afiafi lenei a ia finagalo ma loto o lou nuu aemaise o ou tagata ma le au paia i le afiafi lenei. A o le sili o ia mea uma ua ma tatalo ai, ia faapena ona liligi mai lou Agaga Paia, le Agaga Paia lea e fetalai i le afiafi lenei, na te molimolioo lau upu i ai o finagalo ma loto o ou tagata i le afiafi lenei. Tau lava ina ia faaaoga mai o ma leo, faaaoga mai o ma gutu, faagaioi foi o ma laulaufaiva lo matou Atua. Ia e fetalai pea oe Agaga Paia i le afiafi lenei. Ia amataina e lau afio lenei faasoa ma lenei polokalame, faaiuina e lau afio o a maea, ia o ma faapea ifo lava, o i maua o auauna e le aoga. A ia foi atu mea uma i lau afio o le viiga o le faamanu ma le faanaitaga, e viia ai pea o lau afio e faavavau. I lou suafa Iesu, le suafa mamalu, le suafa paia, le suafa silisili ese, le suafa maualuga, le suafa loloto e maualalo, le suafa o loo tumu i le alofa ma le alofa mutimuti vale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, fai ia lou leo e fai ma fofoga taumoli i suisuga le Alii Faatonu, ia, ma le Global Kingdom TV Channel i lenei itula o le afiafi, ia, e faatalofa aloaia atu ai, ia, i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia, faatalofa atu foi i aufaigaluega paia a le Atua, e le gata i lea o le au paia ma le au pele, ia, ua o foi ma paaga global, ia, toe faatalofa atu, ia, ma le agaga faaaloalo, ia, i lenei itula o le afiafi. Ia, fia faatalofa atu foi i a tatou sponsors, le UB Group Money Transfer, ia, le gata foi i lea o le Serve with Love, ia, Catering, ia, ma le isi tatou sponsor le Brovotech Automotive, ia, e faatalofa atu ai i a tatou sponsors. Ia i lenei afiafi, susuga i Pule ma o latou faletua, ia aemaise o aufaigaluega i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, ia i outou susuga, ia faapea faasausauga a Samoa i lenei itula o le afiafi. O le polokalame nei o le La'o Ai e le Tupu, sa tuua mai pe a ma le ono vaiaso talu ai, ona o nisi o fuafuaga, ia ma aemaise foi o le aufaigaluega, ia ae le gata foi i lea, ia o fuafuaga global lea ua na ala ai ona motusia le tatou polokalame lenei o le La'o Ai e Tupu mai le ono vaiaso. Ia ae faafetai i le Atua lea ua toe maua le avanoa, ia e faapena ona toe soosoo atu ai le tatou polokalame lea, ia i afiafi taitasi. Ia lea la ua ma seelua atu ai ma le Susuga i le Alii Faatonu, ia ma le toe amata aloaia o le tatou polokalame lea i lenei afiafi, ua taua o le La'o Ai a le Tupu. Ia po ua e sauni, po ua e tapena, ia e te susu mai, tali le sua, ia i le La'o Ai a le Tupu i lenei afiafi. Ia o le O le La'o Ai a le Tupu e le ni meaai faletino se i tulou nei afiafi, a, ia o lea e tufa atu ai ia meaai faaleagaga, ia mo le tino o Keriso ma le Au Paia le Au Pele, a, uso ma tuafafine i le Alii, ia i lenei afiafi, ia ma le agaga faaaloalo. Ia ae i ai le manatu ma le talitonuga o le a tatou agai sao loa i tatou tusi. O le La'o Ai a le Tupu, na amata mai foi le i le taimi ina ua fia mananao ia Isaraelu i se mea tau se tupu, a, mai le amataga o lenei polokalame, ia lea sa amata mai ai le tusi o Samuelu, a, ia lea ua oo mai i le lua le tupu, a, seia oo ina maua le tupu muamua, ia o le tupu lona lua, a, seia faasolosolo mai lava seia oo na matuai tele le mea o le tupu, a, seia oo i le taimi na sipiliki ai e le Atua ia le nuu, lona nuu, a. Ia, lea na o loa le isi vaega foi e tribes e toasefulu i luga i le north, po o le Northern Kingdom, o le latou laumua Samaria, a, ae nonofo le lua tribe i lalo i Southern Kingdom, o le latou laumua ia Ierusalema. Ia, lea ua uma ona faamatalatala atu na ia tulaga uma, na ua outou silafia. Ua ala ona tupu ona sipiliki e le Atua le nuu e mafua mai ai o le taimi na omai ma Mose, a, le na sent foi lea e Mose spy e toa-12 e o e asiasi le nuu, ae te i ua omai na e ese lava tala a le toasefulu ese tala a le toalua. A, ia o le mafuaaga tonu lava na. Ia ua oo loa lea ina maliu Mose, ae taitaiina mai e Iosua le nuu. A, o le nuu muamua na sent i ai e Iosua isi spy, na le toalua la spy na sent. A, ou te logona pe ai ua musu Iosua te i foi ua toe send atu se isi 12 omai foi nisi toeaiina le fiafia pe a. A, a pastor, o le a sou tau silafia i ai i le mea na? A, ua na le lua spy na sent i o i Ieriko. A, o Ieriko. A, o le a sou tau silafia ua pei o lou iloa, pei o se mea faapena lea na ala ai na send foi lele e Iosua le toalua. Ona e mafua mai lava la le toasefululua lea na o muamua, lea na omai, ae omai na toasefulu, ia o le aualii na lea na faafetagisia le nuu. A, ia a o tagata lava ia e toalua foi lea pei na ese la tali. A, o Kalepo ma Iosua. A o le tagata la, o Kalepo la e sau mai le tribe o Iuta, ma a o Iosua e sau ma le tribe o Peniamina. A, tagata la ia e toalua lea na fai mo laua le mea tau o Ierusalema, ina ua sipiliki na e le Atua o le nuu. A o le toasefulu, ia lea na o agai i luga, a, lea na o i luga Northern Kingdom. O le latou tupu la, o le tupu muamua o Samaria, o le tagata e igoa ia Ieropoamo. A, e tupuna, e tupuga mai le atalii foi lele o Iosefa o Efaraima. A, e sau ai le tagata e igoa ia Nepata. Ia o le tagata na lea na fagaua ia, a, ia le uluai tupu lea i le tribe na Peniamina. A, ia, ona faasausa faasolosolo mai lava lea, lea ua toe tau talatalanoa atu foi lele ona ua leva tele ona tuua ia le polokalame. A, ia e manaia nai feedback ia, ia toe fafagu mai ai foi le tatou aiga, aiga nei afiafi, ia toe tau manatua ai ni mea ua uma ona faamatala atu. A, ia, se i sau ai lava, sau ai lava, ina ua sipiliki lua, lua loa Malo, a, Northern Kingdom ma le Southern Kingdom, a. Ia, seia oo mai loa la i fai, ua fai le kupu i lalo o le South, fai le kupu i luga, a. A lea ua, ua lua Malo, ua lua Malo lea, o Malo la lea na o ai tribe e toasefulu, lea sa tau o Isaraelu. Sa tau o Isaraelu le aualii la, leaga e tele tribe lea na o i ai, a, e 10. Ia, a o, a o lalo i le Southern Kingdom, lea sa tau foi le o Iuta. A, leaga pei lava o Iuta lea sa lead ina uma ia le au vaega ia. A, i le taimi foi lea na o mai ai ma fesili le nuu po o ai e o e kau i le taimi o faamasino. A, fai mai le Atua muamua Iuta. A, ia, se i faasolo mai loa la ina ua fai kupu. A, ia o le mea la lea lea sa maua i le taimi lea o le taimi o tupu. Lea la ua mate ai la i le lua le tupu, a, o lona mataupu la e 14, o le fuaiupu muamua la e 29 ea verses o le chapter lea, e 14 lea la ma, a ma faasoa atu foi lava nei afiafi e, o fia ni fuaiupu o le a oo i ai le ma faasoa, ia o lena, o le a i ai tatou nei afiafi, a. Pastor, ea, ta faitau nai fuaiupu se tolu, a, pe fa foi, a, ia ona amata ai lea o le ta faasoa nei afiafi. Ma le agaga faaaloalo, lua le tupu, a, lua le tupu mataupu e 14. Ia, ta faitau mai la ia e tasi e oo i le tolu, a. Ia, ia, o le lua o tausaga o Ioasa le atalii o Ioasasa le tupu o Isaraelu, na fai ai ma tupu Amasia le atalii o Ioasa le tupu o Iuta. O le 25 o ona tausaga na fai ai o ia ma tupu, e 29 foi o tausaga na fai ai o ia ma tupu i Ierusalema. O le igoa foi o lona tinā, o Ioatana, o le Ierusalema ia. Na ia faia foi le amiotonu i luma o Ieova, ae le i faapei o Tavita lona tamā. Na ia faia mea uma faapei ona faia e lona tamā o Ioasa. Ia faitau mai ma le fa, Pastor faamolemole. Ae peitai, na le aveeseina mea maualuluga, na faia pea e le nuu o taulaga, ma latou faamu mea manogi i mea maualuluga. 5. Ua oo ina aumau le Malo ia te ia, ona ia fasiotia lea i ana auauna, o e na fasia lona tamā le tupu. Ia, lea la ua e faalogo i ai, a. O le tagata lea e pei o lea e faasigosino i ai, lea e pei e tau e autū i ai le chapter lea, o le tagata lea e igoa ia Amasia. A. O Amasia la, o le sa Iuta. A. O le atalii o le, o le, o le tupu lea e igoa ia Ioasa. A. Ioasa le atalii, o Ioasasa. A. E sao, Ioasa le tupu o Iuta, a. Leai, o Ioasa, a. O Ioasa, o lona atalii, le tagata le igoa ia Amasia, o le tupu lena o Iuka. A o luga le amataga mai, fai mai, o le lua o tausaga o Ioasa, le atalii o Ioasasa, le tupu o Isaraelu. Lea la e tautala i luga, a. Lea muamua tautala i luga i le Northern Kingdom, a. Fai mai o le lua o tausaga o Ioasa le atalii o Ioasasa le tupu o Isaraelu, ua fai ai ma tupu Amasia le atalii o Ioasa le tupu o Iuta. O lea la e tau mai ia le tupu o Iuta i le tagata lea e igoa ia Amasia, ia ma le tagata lea e igoa ia Ioasa, a, o le atalii o Ioasasa le tupu o Isaraelu. Ia, lea la ua fai mai, fai mai, fai mai, o le 25 o ona tausaga na fai ai o ia ma tupu. 25 tausaga o le tagata le igoa ia Amasia, ae fai loa ma tupu. O le tupu o ai? O le tupu o Iuta. A, o lona uiga, e laitiiti tele lea tagata. A, pe a tatou fuafua i le 25 tausaga lea e i ai i le taimi lenei, E le o ni ai a ata vaai le 25 tausaga foi lea i tamaiti i Samoa, a, e tino laiti tamaiti. Na o i nei pe tau maua ai ia tamaiti foi ia tino tetele foi e tai ona ai o le o le lelei o taumafataga, a, lelei meaai, ai mea lololo se i tulou ia tamaiti i nei. Ae ta te vaai e lua, ua, sole, ua fia ou tausaga? Ae fai mai ua 25 pe 24, ae ta te vaai atu na sole. Oka oka e tasi se tamaitiiti. A, ae a tatou vaavaai la i ai foi, e laitiiti tele le tagata lea e igoa ia Amasia. A o lea ua fai ma tupu o, foi lea o Iuta, a, po o le Southern Kingdom. A o lea la e faamatala mai, fai mai e 29 tausaga na tupu ai le, ia le, ia le tagata lea. A, o lona uiga, a 29 faaopoopo i ai ma le 25, ua fia? 44. 54. 54. E mo. Sole, na lelei lava la numera alii. O lea ou te 25. E a? O lea ou te 25. E mo. Ou te iloa ai o maka e le i atoa lou rim. E iloa ai lau pupula. Ke nga ko whai atu ali e 25 tamaiti nei, kasi se tamaititi e le a e ngai ke fia 25 se vai lau tino. Ia, viia le Atua. A, fai mai, o le e 29 foi o tausaga na fai ai o ia ma tupu i Ierusalema. 29 tausaga. A, ae 25 tausaga ae avea le tagata lea ma tupu. Ae 29, o lona uiga ia sao lelei, a, 54 tausaga. A, sorry. Ia, faalogo foi la, mai o le igoa foi o lona tina, o Ionatana, o le Ierusalema ia, o le Ierusalema foi lea o le fafine. Ioatana. Ioatana. Ia. Se le po se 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 kupuʻaga o nei fafine. A, o le Ierusalema, a, o le Ierusalema le, le tina o le tama. A manatua o lea ua tupu i lalo i, lea ua tupu i lalo i. O lona uiga, o le tribe lea o Saiuta, a, ia po o Peniamina foi, e tupuga mai ai le tagata lea. A, e tatou te iloa lava la pe afai tau le tala, pe na tupuga mai i Saiuta le tagata lea, aua leaga e lua tribe lea na i lalo, ia po o Sa Peniamina, a, pe na sau i le tribe o Kalepo, pe na sau i le tribe o ai, o Iosua, a, tagata ia e toalua lea na o muamua, le toa 12 foi lele, lea na foi mai e ese lava le la tali, a, tatou o i ai, se e foai mai e le tatou Atua ia tatou, tatou o i ai e fai mo tatou nuu, a, tala na a le toalua na. Ia, viia le Atua, lea la ua tatou faasolosolo mai loa lea i lalo, a, fai mai, o le mea la e manaia ai le mea lea ua oo i ai, a, fai mai, na ia faia foi le amiotonu i luma o Ieova. A, le tupu lea. Manaia tele ia le, ia le tupu, a, manaia tele ia le lifestyle o le tupu, manaia tele lana mea lea ua fai. A, fai mai na ia faia le amiotonu i luma o le Atua. O lona uiga, o lenei tagata sa fiafia i ai le Atua. A, se o tatou vaavaai la i ai ua le manaia le amataga. A, Pastor? Manaia le amataga foi lea o le taimi na tulai mai le tagata lea as a king. A, le fai mai sa ia faia le amiotonu i luma foi lea o Ieova. O lona uiga o le tupu na fiafia i ai ia le Atua po o Ieova, a, i le tupu lea. Fai mai loa lea faasolosolo mai i lalo, a, ae le i faapei o Tavita lona tama. O le tribe la lea e sau ai le tagata lea. O le a le tribe e sau ai le tagata lea o Amasia? E sau le tribe o Iuta. O leaga lea ua mention mai ai ia ai, ia Tavita. O lea fai mai o lona, ae le faapei o lona tama o Tavita. O Tavita, o le tagata muamua lea o le tribe o Sa Iuta, na muamua tofi e le Atua e fai ma tupu. A, o lona uiga, o lona po o lona great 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 grandfather Tavita. Leaga o lona tama lea e tau mai i o ai? O Ioasa, a, o Ioasa le igoa o lona tama, sa tupu foi la Ioasa. A, o le tama moi a, o Ioasa, o le tagata lea na ia fanaua mai le tagata lea igoa ia Amasia. A, a o lea ua sau le fasi fuaiupu lea, lea ua mention mai ai Tavita. O lona uiga, o le tribe o Sa Iuta, po o le tribe lea e sau ai Tavita, e sau ai la le tagata lea. Le tagata lea e igoa ia Amasia. A, na lea la e fai mai le fasi fuaiupu lea, a, ae le i faapei o Tavita lona tama, a o lona tama sao lava o ai? O Ioasa. A o lona uiga, o Tavita, o lona great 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 grandfather. A, lea na tupuga mai, o uiga o le aualii ia, e omai le tribe o ai? O Sa Iuta. A, lea la ua e faalogologo i manaia. Manaia ia soifuaga o lea tupu, lea tagata igoa ia Amasia. Ae se i tatou vaavaai pea i le tala, po o fea mea e oo i ai. Ia Pastor, tuu atu ia i lau susuga, po o le a foi sau silasila i le vaega lea ua ou amata atu ai faapea. A, manaia tele, viia le Alii. Ia, viia le Atua. Malo faasoa. Malo foi le tufa i lenei afiafi moni ma faamaoni. Tatou laoai a le Tupu i lenei afiafi. Amene. A tatou vaavaai lelei ma le totoa ma faitau le Afioga a le Atua. 29 tausaga o le nofoaiga. Wow. A le tagata lenei o Amasia, le atalii o Ioasa, e mai le ituaiga o Iuta, po o Sa Iuta. Praise the Lord. A o le mea la e mataina i le tatou faitau le Afioga a le Atua i lenei afiafi. Amene. E foliga mai e ese le, le format, a. Ia. Leaga lea fai mai, na ia faia foi le amiotonu i luma o Ieova, ae le faapei o Tavita lona tama. Ae manaia ae se i tatou tilotilo pea, mo tatou vaavaai pea, mo tatou faitau pea, po o le a le ituaiga amiotonu lea na faia e le tagata lenei i luma o Ieova. O le manaia ia o le laina lea pei ona e faasoa foi ma e tufa i lenei afiafi i lau susuga toeaina. A tatou vaavaai nei le pei foliga mai o le fa o augatupulaga lea e i ai le tagata lea o Amasia. Ae mai le le ituaiga lea o Sa Iuta. Le sau ai Tavita, sau ai lona tama, sau ai le tama o lona tama. Glory, hallelujah. Lea la ua tatou i ai i fuaiupu e 3, fai mai a, na ia faia foi le amiotonu i fea? I luma o Ieova. Ae sau le faaumaga o le fuaiupu mai, ae le i faapei o Tavita lona tama, na ia faia mea uma faapei ona faia e lona tama o Ioasa. Ke iloa le mea malie aga ua mo i ngā pastor pei o le uiga o le mea manaia tele a. O lea fai mai e la ua ka'u Tavita o lona tama, a lea foi ua toe ka'u ma lona tama mo'i i i. Ia. A, a tilotilo la foi lele i ai, a, ia ua lave tala foi oe faasoa. A, a tatou tilotilo la i le mea lea e aumai e le story, o lona uiga, e ese ia le, le, le taitaiga a Tavita po o mea na fai e, e lona great great grandfather. E ese mea e pei e lea na foliga mai, lea na fai ai, lea na fai e lona tama mo'i ia. Yeah. A, o le aga na e sau i lalo fai mai, o, na tago fai mea na fai e lona tama mo'i ia. A, pei e le, e le o taitai maua ia le standard, le tulaga lea sa i ai ia, ia lona great great grandfather. A, i le tulaga lea, lea, lea ua, le tulaga lea ua ona faia nei, pei o lea na tago kopi mai mea a Ioasa, lona tama mo'i. A, ae o le amiotonu ma mea sa fai e lona great great grandfather, e le i taitai lava la oo i ai na ia le standard na. Na i ai Tavita, pei e faapena, ia, tuu atu lau susuga, a, viia le Atua. Ia, o lo o manino lava le Afioga a le Atua, a, mai, ae le i faapei. Ia, lea ua e saunoa ai, lona uiga, e ui o lea na fai le amiotonu, ae pei e foliga mai loa ua follow le pattern a lona tama. Ia. Ua le follow le pattern o le tama, o le tama, o le tama, o le tama. Lakou ancestors. Ioe. Ae mai, na ia faia foi le amiotonu i luma o Ieova, ae le i faapei o Tavita lona tama. Sao loa lea o le mea malie lea tatou te nofonofo i lenei afiafi. Na ia faia mea uma, faapei ona faia e lona tama o Ioasa. Ae se i tatou o la e tilotilo. Po o a mea na fai e lenei tagata o Ioasa. Because lea ua imitate sao lava e le tagata lea o Amasia, mea sa fai e lona tama mo'i ana fanau mai ai i le tino nei. Viia le. Ia viia le Atua. Ka'u fua se toeaina o Tavita alii ka'u fua. Ia ituaiga mea foi lele a tatou a. Mea. Ia leaga o le laina a le aiga. Ae le iloa, ese lava le mea la ua follow ai. A. Ae manatua foi la, e i ai foi tala tagata e fai faapena, faapea, sole, se le, e le, e le faapela le, le, le tama o le latou tama. A, e le faapela le, le tama o le latou tama, e ese ma le lelei o le toeaina. Toeaina na e igoa ia Tavita. Ia, a le toeaina na e igoa ia Ioasa na e fanau mai le alii na o Amase, ia na ua soo uma e Amase i mea a lona tama. A, e le faapena ia le toeaina. Toeaina na tupuga mai tagata, e pei e faapena. E faapena tala a tagata. A, leaga o lea e tupu lava. E te ata mai fua leaga o lea e tupu lava. A. Ia viia le Atua. O le a se aoaoga mo tatou? Taatia ese la ia mea o tupu. A, ae e foi lele e aumai ia tatou i le taimi lenei. A, taatia i tulou, tia ese tupu ia. A o le a se aoaoga foi lele lea e aumai ia tatou? A, tele ia o le aoaoga lea e i ai i i. A, pei ona ma fai atu foi lele, a, ia o great grandfathers ma tatou ancestors ia o tele tagata amio lelei ma tagata faamaoni, tagata alolofa, a, ae te i ua fagagau mai a latou fanau, ae fanau mai ai la tagata ia pei e ola faafoliga, a, pei e faapena le olaga o le tagata lea. O lea fai mai na faia le amiotonu i luma o Ieova, ae sa tatou tilotilo la i laga o le mea lea na tupu i i pe a tatou vaavaai faasolo i lalo, a, na sui le olaga o le tagata. A, Ou te iloa ua ala ona sui ona o le a? Ua nofo ma faataitai mea a lona tama, lona tama moi ia, o Ioasa. A, a Pastor? Ia. Ia, tuu atu i lau susuga po o le a sau fesoasoani aua o lea o le a ta oo i lalo i isi fuaiupu ia. O le fuaiupu e 4 agai i lalo i le 5 lea o le a ta oo i ai. A. Ia. Mai lea o le fuaiupu e 4, ae Peitai, na le aveeseina mea maualuluga na faia pea i le nuu o taulaga, ma latou faamu mea manogi i mea maualuluga, ua oo ina nau aumau, a, pe au, ua mau, ua oo ina ua mau le Malo ia te ia, ona ia fasiotia lea i ana auauna, o e na fasia lona tama le tupu. Ia, saunoa ia. Lau susuga Amasia po o le a mea ua e faapea ai. Ia. Ia. Nei, o lau susuga lea seu falemua i lenei afiafi. Ia, ua vaai la i i le mea lea. A, ua vaai la le mea lea ua faamatala mai i i. A, le, le mea lea ua tupu i le fuaiupu e fa. A, fai mai e a, fai mai, fai mai, a ae ae peitai, na le aveeseina mea maualuluga e ai. O aiga ia le aveeseina mea maualuluga, e mafua mai le tupu. A, o ai le tupu lea ua tupu i le taimi lea? O Amasia. O le a le mea na le alu ai sana, sana tufa po o sana faatonuga i le nuu? A, i mea ia e, mea maualuluga ma mea ia e o tagata i luga, a, osi ai taulaga i luga o mauga ma mea foi nai. O la e o e ifo i kupua ma, ma laau ma, a, o mea na lea na fai e le nuu. A lea fai mai e le i aveeseina, a o ia o le tupu. O fea la i ai lana amio ma le sa fai i luma o le Atua? O le fesiligia o fea i ai? A. Lua, o lea e manino lelei, fai mai, e le faapei o Tavita lona tama. O le a foi e tau Tavita o lona tama? A lea foi toe oso mai le alo i toe tau foi ia ai, Ioasa o lona tama. A le iloa, e leai. O Tavita o lona great great grandfather. A, o le tagata na tupuga mai ai ia, ia Saiuta, o le tupu muamua na, o le Iuta muamua na na tupu, o Tavita, ia seia faasolo mai seia oo mai le augatupulaga lea ua i ai le aualii ia. Taimi lea o le nofoaiga a tupu, le taimi lea, lea ua uma ona sipiliki e le Atua ia, ia Isaraelu i Malo e lua, Malo i luga ma le Malo i lalo. A lea la ua e faalogo ai fai mai, Ae peitai, na le aveeseina mea maualuluga na faia pea e le nuu o taulaga, vaai, ma latou faamu mea no, manogi i mea maualuluga, a la e nofonofo lava le tupu. E leai ma se, ma se galuega a le tupu na fai i mea ia. A, i le nuu, o ai lea ua le ifo i tupua, ma o i luga susunu i mea i nofoaga mea maualuluga, o le nuu. A o le fesili, o fea i le tupu o le nuu? O i tatou te iloa ai, sole e ifo i tupua la le nuu, o ia le tupu. A, e le gata o lea ua ifo i tupua ma faatagata le nuu, ia lona uiga, e lavea ai foi la ma le tupu, e lavea ai foi la ma Amasia. O le tele ia o le suiga o le olaga o le tupu i ina ua oo mai. A tau 29 tausaga talu na tupu e le o se taimi puupuu, o se taimi umi tele. Ae vaai i le mea lea, a, ua lelei, lelei, lelei mai lava i luga. A, fai mai na ia faia le amiotonu i luma o Ieova. A lea ua oo mai i, ua leai ma se fai le nuu, se faamolemole aua tou te ifo i kupua. A, aua tou te ifo i laau ma maa ma mea na. O le fesili, o fea o Ieova lea sa faia e ia le amiotonu? Ua galo. Ua galo ia Amasia le Atua lea, lea sa savali ai ma fai le amiotonu i luma. A lea ua oo mai i, ua e vaai ua, ua taaalo le nuu. A, ua fai lava le tama'i atua a le toeaina ia ma le lomatua. A, ua o i luga o mauga ma, a. E lua la mea lea e tau mai i. E lua mea lea na fai e le, e le tupu lea i. O le isi mea matautia lea i, lea e faamatala mai le fuaiupu e 5, a, fai mai, ua oo ina ua mau. Ua e vaai i le mea lea ua tupu i i? Ua oo ina ua iloa e Amasia, ae, ua ia maua le Malo. A, e le toe i ai lava se isi e toe tu ma keke'e mai iā ia, ua na maua le Malo atoa. A, ua i lana pule le Malo atoa. Le toe i ai ma se isi e toe tu mai ma keke'e mai iā ia, la ua na maua le Malo. Ae vaai la i le isi mea mataga ma matautia lea na fai e le tagata lea e igoa ia Amase. Lea la, o le a le mea lea ua fai? Le taofia tagata mai le o e foi lele tapuai i atua ese, a, i luga o mea maualuluga ma laau lau tauluuluola. A, o le a le mea lea ua o tagata e fai ai i ina? Mulilua, ae vaai i le mea na, o le ifo i tupua, ma o i nofoaga na, mea na le fai mai le Afioga Paia a le Atua, fai mai ua outou o outou mulilulua i lalo o laau tauluuluola. O mulilua tagata. A o Tulafono ia lea e muamua mai ai i le Tulafono lea na aumai e Amosa. A, mea o le fasi o tagata ma le mulilua, ma le ifo i tupua. Mea uma lea e le na fai e tagata. O le ifo i kupua, o le mulilua lava le mea lena. A le leai ma se fai atu o le tupu. Sole! Isaraelu! Se tuu ia le mea. O fea o i ai le amiotonu lea sa fai i luma o Ieova? Ua le iloa po o fea o i ai. A, mafua mai se a? A tatou vaai i tausaga ia na tupu ai, e tele, e umi. A, o le ituaiga mea foi lele ua maua loa manuia, a. Ia, pei lava o le upu a Samoa, a. Aua o le maua loa, o le a foi le upu? Aua le maua loa ula futifute. Ia, tonu. Oi vaai la i ai. O le mea lena lea ua maua i i. O le a? Lea ua maua loa ula futifute. A. Nofo loa i luga o le nofoa. Ngā tonu ua. Galo le laina na sau ai. Ngā tonu ua. Hai vaai le mea lea, o le isi mea, o le alofa. Kasi ngā mea lea ua tupu i i. A. Oi vaai e. Ua le taofia tagata le o le ifo i tupua. A. O le ifo i tupua, o le mulilua le mea lena. A, a lea ua oo lava vaai, o le a le mea lea ua oo i? Lea ua iu ina fasi atu tagata nei tamaloa. A, lea ua nofo ma fasi oki ana auauna, na latou fasia lona tama le tupu. Aisea? Leaga na tupu lona tama i Asa. O latou la na na latou fasiokia e lona tama, lea vaai lea ua toe tupu ai. A, aisea? Leaga ua, lea ua ona iloa ua, ua ia maua le Malo. Ua mau le Malo i lona lima. Siou loa. Fai loa ma le mea lea. A, fasioti tagata. Ua toe taui ma sui. Aisea? Leaga ua umi nona maua le Malo. So o se Malo lava o se atunuu e faapena, a umi na uu e se tagata le Malo, o le ituaiga lagona lena e fai ai. E oo i ai, e faifai lava le alofa i le Malo, faifai lava le alofa i tagata o le atunuu. Oo i le aiga. E oo, ioe, e oo lava i le aiga. A le kupu i i. Ia, ua ku i ai lau su. Tale, o ke pei o amase. Alofa, ia, o e susuga feagaiga. Ia, o le matagofie o le mea lea Samoa le atunuu pele. No, lea ou te tilotilo atu lava i le fuaiupu le 5, a lea la ua manaia tele le tatou talatalanoa i le afiafi. Mai ua oo ina ua mau, faapea au ia o le sese sipelaga o le upu Samoa a toeaiina. Leai e le o sese. Lona uiga, ua, ua well established le tamaloa. O le ua mau le ua. Ia o le ituaiga mea la. O le ua mau, a. Amene, a. Ia le Atua ia tuu atu i lau susuga. Ua, ua, ua pale mai le nofoa. Amene. Lea ua saofai mai luga o le nofoa. O lea ua ia, o lea ua i, ua ia uuina le pule. Amene. A, lea ua ia te ia le paoa e na te, o lana upu. Ia. A, o lana malelega. Amene. Lea la fai mai le fuaiupu e 5. Ua oo ina, ua mau le Malo ia te ia. Oka, oka soli. Ona ia fasioti lea i ana auauna o e na fasia lona tama le tupu. A vaai la i le mea lea ua fanau i i. A. Oka, oka, o le agasala e pito sili ona inoino i ai le Atua. O le fesili, o toe i ai le Atua i le tupu? Aua lea na tatou amata mai luga fai mai na ia faia le amiotonu i luga i luma o le Atua. O le uiga o lau tala, o le umi o le taimi lea e tau 29 tausaga talu ona tupu. E alu alu lava sui. Vaai lea ua fasi au tagata. A. Ia tuu atu lea susuga. Si au koe. Oka oka. Pei o le, o le, e moni ma faamaoni lau saunoaga, a. A tatou faitau lelei ma tatou faalogo i le fuaiupu lea muamua agai i le fa lea sa tatou faitauina, o lea e matuai, e matuai auiliili mai lava lea le, le history, a. Ia, ia. Le, le laina lea e sau ai le tagata lea o Amasia. O le a le laina lea e sau ai? O lea e sau ma le laina o le tribe lelei. Ia. A. Leai ma se isi na faaletonu mai luga o le laina lea Ia. amata mai ia Tavita. Ia, ia. Ae oo mai i, e moni ai lau saunoaga, ua comfortable le tamaloa. Ia. A. Ia. Faapea oi ia na o au. Ia. Ua 29 tausaga. Ia. E le toe se isi foi koe aveesea au ma le Ia. A. Palota uma lava tagata ia. O pule au koe i mea i mea ko ke mana'o e fai. Leaga lea sau ai. Ia, i le Atua, a bas. Ae peitai, na le avaeseina mea maualuga, na faia pea e le nuu o taulaga, ma latou faamu mea manogi i mea maualuluga. Ia, lea pei ona e saunoa i lenei afiafi. Le a le mea lea ua fai i i? Ua fai le mulilua. Le ua fanau mai ma le fasioti tagata. Sau ai ma le taui ma sui. Aisea le mea ua mafua ai le fasioti tagata? Le ua fasioti i auauna o e na fasia lona tama. Le tupu. Taui ma sui. O le ata la lea o le mea lea pei ona e faasoa i lenei afiafi le atunuu a o faafofoga mai le tatou aiga. Ua comfortable le tamaloa i luga o lona nofoa. Umi ke. Ma le fesili lea na e fesili ai i le afiafi lenei, aisea ua leai se Atua? Amene. Na leai loa le Atua i le, i le, i le tupu. Ia. Fanau loa lea, mulilua. Fanau le fasioti tagata. Ifo i tupua. Fanau le ifo i tupua. Fanau le taui ma sui. Le koe ai lava ma se mea lelei. Kua lost ai le kupu. E moni lava la le upu a le Tusi Paia, le Afioga a le Atua, na ia faia le amiotonu i luma o Ieova, ae le faapei o Tavita lona tama. Amene. Leaga la, lea la ua tatou oo tonu ai i le uiga o le Afioga a le Atua. Ia, ia, viia le Atua. Na ia faia mea uma faapei ona faia e lona tama o Ioasa. Ia, ia le, lau susuga Lau susuga Amasia. E ke roa mea le kupu i. E kusa lelei ai e longa ka mai o asa. Ma le alii lea. Pe a ka tilotilo i ai. A, leaga lea fai mai ua, fai mai ua ia faia mea na fai e lona tama Ioasa. A, a o mea ia na faia, e le faapei o ai, o Tavita, la foi e tau o lona tama, a, po o le ancestor foi lele o le aiga, le tagata na amata mai le nofoaiga a tupu i le tribe lea o Iuta. A, e matua matautia. A, le mea lea ua oo i ai i le tagata. Na amata mai o lelei, ae faaiu ae, ua le lelei. Pei o le manaia na, tele se aoaoga mo tatou. A, leaga e tele foi ia tagata e faapena i soifuaga nei. A, o le isi tagata e amata mai o lelei, ae faaiu ua le lelei. O le isi tagata e amata mai e le lelei ia lona soifuaga ma lona olaga, ae faaiu ae ua lelei. A, ae vaai foi la i le tagata, pei lava o le tagata foi lele lea na, na amata mai i le Atua, aua o lea fai mai na na faia le amiotonu i luma o, a, o Ieova. O le, e manaia le amataga o le, o le olaga o le tagata. A o lona, le mea la lea ua tatou vaavaai atu i ai i le faasolosolo atu, mafua mai lea i se a? Mafua mai la ona o le mea lea lea ua ona iloaina, o lana ua ia uumau i lona lima le Malo o sa Iuta. A. Pei o le, o le, o le ituaiga mafaufauga i ai, ia, e tupu lava le soifuaga lenei. A, so o se taʻitaʻi lava o se atunuu e umi loa ona uua ia le power ma le pule, oo le ituaiga mafaufau faapea. A, e oo lava i ai le mea lea e tau o le le alofa ma le, a, ia e oo foi i ai ma le mea lea o le fasi o tagata. A, o ai le tagata e against mai le tagata faapea? A e plan e le tama lea le mea e oti ai le isi tagata. Aisea? Leaga lea ua ia iloa, o le tagata lea e vaai atu i ai, o le tagata lea e iuga na faiaina i le, i le, le position lea ua i ai, as a king. A, o lona uiga, e matuai ese lava le mea lea ua turn i ai le, le olaga o Amasia. Ona o le isi mea ua umi tele ona tupu, 29 tausaga e le o se... Ia, a o le age lea, lea pe a faaopoopo le 24 ma le 29, 54 tausaga, ia o le tauga malosi lea o le tupu. A, o 54 o le tauga malosi lea o le tagata lea o Amasia i le taimi lea. Taimi lea na fai ai ana amio ia. A, ua le toe popole i se isi pe toe kea i se isi. La ua iloa e Amasia, o la ua ona uua le ua o le Malo. A. Ua ua mau le Malo Ioe. ia te ia. Ioe. Tuai mau limalua e Amasia i le, a, i le Malo. Ese le manaia o upu lea e faaaoga mai e toeaiina. Ia. Faaliliuina le Afioga a le Atua. Viia le Atua. Faatoa ou faalogo foi au i lea upu o le, Le ua ua mau. Ia. Ua mau lava Amasia i le Malo. Tākau le E kinga limalua. Fai mau limalua Amasia i le Malo. Le se i ka'u mai se isi o le aualii lea mai mua mai. O le a le uiga o le mea lea o le ua mau. O le mau lima, limalua ia o Amasia i le, i le Malo. Ia, i le. Matuai tough lava le tamaloa. Leaga o le O le taimi lea o lea e talavou tamaloa, a, 54 tausaga, ia, so, E lea na fa 26 tausaga ua 25 a, 26, 27, 28, ioe, ioe, 30 a, ia faasolo mai le 30, 40. Ia ma faasolosolo galo atu ai lava lea na maua mai ai le malosi. Nga tonu ua toai leai ma se a, ua le toe faia e le tupu lea se mea, se amiotonu i luma o le Atua. A, ua alu ese. A, he's turning around from God. A, ua ese le mea lea i mafua mai la ua lefa mai le tusi ua ia faia foi mea ai, a lona tama moi ia sa fai, o Ioasa. A, ia, viia le Atua. O fea lea ua ta oo i, Pastor? O le fuaiupu e 6 lea o le a tai ai. E mo. Ia. Fai mai, a ua na le fasiotia fanau a ia fasi tagata, a, e tusa ma le upu ua tusia i le tusi o le Tulafono a Mose, na poloai mai ai Ieova ua faapea mai, Aua ne i fasiotia tamā e suiaʻi le fanau, aua ne i fasiotia foi le fanau e suiaʻi o latou tamā, a ia taitasi le tagata ma fasiotia o ia ona o lana lava agasala. O le a sou silafia, Pastor, i le mea lea? O le mea lea o le Tulafono. Le totonu o le Tulafono foi lea na aumai ia Mose. A, fai mai aua ne i fasiokia le tama e foi lele e sui ai le fanau. A, aua foi le fasia le fanau e sui ai le tama. A, a ia fasiotia, matua le poloaiga lea lea na aumai ia Mose. A, a ia fasiotia lava le tagata e tusa ma lana agasala. A, pei o le uiga na, a le fai mai, na te le i fasiokia fanau a tagata fasi tagata ia. Mafua mai lea i se a? Mafua mai lava la i le Tulafono. A, o lona uiga, ka ilo i lau susuga pastor. A, pe a tusa ma le, ma le fasi faitau lea. O lea la ua, afai o le aualii ia na fasioki e le, e le tupu, a, faapea o le aualii ia na fasioki e le tupu, o latou ia na fasiokia le tama o le tupu, a, le tama o Amasia. O lona uiga, o la la e fetaui lava la le mea a Amasia la e fai. A, o i latou lava ia na fasiokia ia lona tama, lea la ua tago toe fasioki, a, ae le fasiokia ai la fanau e sui ai o latou matua. A, pe fasioki matua e sui ai a latou fanau, la la ua pau lava la le samala i luga o le ulu o le aualii ia, leaga o latou lea sa, na, na latou fasiokia le tama o le, o le tupu. Ia, pei o le, e, manaia si mea lea foi lele ka talatalanoa. Po o le mea ea o fetaui pe leai. A, pei o si mea lena lea ua tau iloa e au ia i i. A, Tulafono lea na aumai ia, a, lea aumai ia Mose. Lea lea pe vaai atu le malamalama lelei le tupu. A, e le a la se mea o le a fasiokia ai fua le fanau e, a, e suiai ia latou tama fasioki tagata ia. O lea na faasao e le tupu. A, leaga lea na iloa e le tupu le Tulafono lea na, a, lea na aumai ia Mose. A, foi lele i e, ea, ia fasioki lava, ia e oki lava oe i lau oe agasala. A, leai se mea la a oki ai fua le isi ona o le agasala a oe. A, ia viia le Atua, Pastor, i le vaega lea ua ta oo i, a. E moni ma faamaoni, a, ona pei o le tulaga lea ua, o lea ua, pei ona e saunoa, ua pau lava le tau i luga o le tagata ma lana solitulafono. Ia. A ua le faia le mea e pei o le Tulafono. A. Ia. Ia la fai mai, a ua le a, a ua ana le fasiotia fanau a ia fasi tagata e tusa ma le upu ua tusia i le tusi o le Tulafono a Mose. O lona uiga e foliga mai o le Tulafono, afai e, e augatamā ia se solitulafono, e mafai ona fasioti le fanau e tauia ai le... Ia, ia. A, ia pe afai e le fanau se solitulafono, ia e mafai ona fasiotia tama e tauia ai. A, e sau ai i. Ia, ia le Atua. Na poloai mai ai Ieova ua faapea mai, Aua ne i fasiotia tama e suiaʻi le fanau. Aua ne i fasiotia foi le fanau e suiaʻi o latou tama. A ia taitasi tagata ma fasiotia o ia ona o lana lava agasala. Ia. O lona uiga la o lena. Fekau ia. Pau sao lava le ula sama. O la la e sao lava le oki e le aualii. O la e matuai 100% le sao. Iloa lelei e le tupu le Tulafono lea. A, a o ai na fetalai mai ai? O Ieova. A, le Tulafono lea na aumai ia Mose i luga o le mauga. Lea la e i ai le Tulafono lea. E le malamalama ai le tupu. Lea e malamalama ai ia le tupu i le Tulafono lea. Ia, na o le aualii lava ia na latou fasiokia lona tama, lea na liliu mai ai fasioti. A, aisea? Ona o le latou agasala, lea na latou fasiokia ai ia le, ia le tama o Amasia. A, ia ana o tatou i le taimi lenei, a, ia lea fai mai aua e te a, aua e te taui ma sui, a, foi lea i Afio mai Iesu ua, ua suia le Tulafono, a, o le Tulafono le atoatoa o le Tulafono o le alofa. Lea na sau mai Iesu. A, ia viia le Atua. Ea, ua tao ese i ma le fuaiupu lea. Ia. Ia, sau loa le fuaiupu e 7, na ia fasia Etoma e 10,000 i le vanu masima, ua fao mai foi Sela i le taua, ua faaigoa ai foi O Iokatielu ua oo mai i le aso nei. Ia, o le a le mea lea fai mai ai le fuaiupu lea, Pastor? Faale-malamalama i le mea lea. Ua faatoilaloina e le tagata lea o Amasia ia Etoma. Ia toe nisi upu faigofie. Ia, ia. Ia lea e matau atu i le fuaiupu, a, ua fasiotia le fia? Ola, ola solo. Toatele. 10,000 tagata Etoma. Masima. Ua fao mai foi Sela i le taua. Ua faaigoa ai foi ʻo Iokatielu ua oo mai le aso nei. O lona uiga o le, e le se tamai vanu le vanu lea pe afai e 10,000 tagata. A. Tele, a. O lona uiga o lea ua faatoilaloina e le tagata lea ia Etoma. A. O lea ua matuaʻi defeat, a, matuaʻi faatoilaloina e le tagata lea o Amasia i lana nofoaiga. Ia, le au Etoma. A. Lea e i ai le vanu lena o Masima, ua fao mai foi Sela i le taua, ua faaigoa ai foi ʻo Iokatielu e oo mai i le aso nei. O le a le igoa o lea, lea fasi mea, Pastor? Ua fao mai foi Sela. Lea ua faaigoa i oa ʻo Iokatielu, a, ua oo mai i le aso nei. O le mea lea o le fanua, a, o le eleele, a, lea na fao mai ai, lea na fao mai e Isaraelu mai ia Etoma, a, a lea la ua sui la le igoa, a, sa Sela muamua, a o lea ua, lea ua Okatielu ua oo mai i le aso lenei, a, o le eleele, o le fanua o le mea lea, lea na fao mai i e, e Amasia, a, mai ia Etoma, a. Ia na ua ia fasiokia tagata Etoma lea e 10,000 i le mea lea o le vanu masima, a. Ia. Le po o le mea lea e oo mai i le taimi nei le sii ai le tau a nuu tuaoi ia ia Isaraelu. Ia. A fua i ai 10,000, oko, koso. Kua toatele a. E le au ai le au, le au maliliu tulou lea na maliliu nei i le mea lea na tupu mai o i le va o Hamas ma. A vaavaai i aso ia le e tau, a, tagata ia e, e, e le pule, a. Ka'u mai le Afioga Paia a le Atua i le taimi ia, a, fai ai le va lea o Isaraelu ma nuu ia, e matuai matautia, a, ka'u mai le fia afe o tagata e oti i le aso e tasi. Ia, a o lenei vaitaimi ua tatou i ai, ia, pe a tau se 100, 2, 3, oka, oka, a. Ae vaavaai e aofai o tagata lea e tau mai e oti i le aso e tasi. Ia, e feoloolo ia, ia, taua lea na o le 10,000. A o isi taua ma isi mea e oo i le tai 20 ma tupu afe. A, o i ina tatou te iloa ai le eseese o aso la ma aso nei. A, ia o le verse 8. Ona auina atu ai lea e Amaseo le savali iā Ioasa, le atalii o Ioasasa le atalii o Ieu, le tupu o Isaraelu, ua faapea atu, Maliu mai ia, se i ta fesilafai. Ona tali mai ai lea o Ioasa le tupu o Isaraelu iā Amasia le tupu o Iuta, ua faapea mai, Na ave le feau a le laau talatala oi Lepanona i le arasi oi Lepanona. Ua faapea atu, Au mai ia lou afafine e fai maʻu ava a loʻu atalii, a ua ui ane le manu feai sa i Lepanona, ua soli i le laau talatala. Ia, e lau susuga po o le a lea mea. Ke iloa le mea manaia lea ou te ataata atu ai i le fuaiupu lea e aumai, a. Maliu mai a. Ia. A, ma le fai mai, maliu mai a, se i tafesilafai. Maliu mai a. Lea ko fa kuua. Lau Afioga Tupu. Ia. Oka, oka sele. Upu kau faalaka ka mai e i aso ia, a. Pe a vaavaai atu i ai, a. Ke loa le mea le, le, le si mea manaia le i ai i, a. Ia. Fai mai na ave le feau a le laau talatala o i Lepanona i le arasi o i Lepanona o faapea atu, Aumaia lou afafine e fai ma ava lou atalii. A ua ui ane le manu feai sa i Lepanona, ua soli le laau talatala. E malie ke le mea ka mai a. Ia, e manaia ta amata mai pe i luga o le fuaiupu e 8. Ia, ia. Ona ke iloa lea la faagata mai foi ita ona o le ta taimi. Ia, viia le Atua. La ta faagata mai fuaiupu ia e lua. Ia toe tatala malie foi lea e. Taeao po o le isi aso lea la soo. Ia, Mai ona auina atu ai lea e Amasia o le savali ai Ioasa le atalii o Ioasasa, le atalii o Ieu le tupu o Isaraelu, ua faapea atu, Maliu mai ia, se tafesilafai. O Amasia lea ia Ioasa, a. Ia, ia, le tupu o Isaraelu, Le tupu o Isaraelu. O le Northern Kingdom, a. Ia, maliu mai ia Ioasa, se tafesilafai. A, ona tali mai ai lea o Ioasa le tupu o Isaraelu ia Amasia le tupu o Iuta ua faapea mai, Na ave le feau o le laau talatala o i Lepanona i le arasi o i Lepanona. Te iloa le mea malie lea i sole. O i tonu lava le itu o i tatou galuega lea. O fea? O i le mea lea i le laau talatala lea. Pei o le arasi i Lepanona a. E ke iloa se mea malie lea kau iloa i. Sole fakole polokiki o ka. Faapea ka ika ia a. E fou lea mea polokiki a. Sole a le mea koe sole a e le ai. E le se mea fou. E kongi aku, e kongi aku me pepelo o le alii lea a e sau ia le fakaoko ae kongi mai le fakaoko a. Uso le sai peki aku ia. Ia, ia, le figau lua. Le sai peki aku ia Amasia kasinga mai. E mea o le poka foi lele a. E o le poka foi poka kope a. A ua alu figau a pea ia lua. Ia e oo atu le isi toeaina fai mai ia fa. Fa e leai se pea. E tau faafefe a. Ma te ia la ia ua ua pe ai le pea sai a. A la e alu atu a la e sau ai o a. Koe oo mai ia e pe ia ono a. Alu atu i o a le leai o se pea mai ia valu a. Ae oo mai loa i e valu atu ae fai mai loa ma ae fai mai loa ma Ioasa, Fakauma! O le matuai polokiki lea o tama ia, a matua tupu a. Pei e foliga foi lele la e i ai le masalosalo i le loto o le tupu o Isaraelu, a, i le mea lea ua, ua, ua alu atu ai le feau lea, ia pei o se, o lea, foga lea se kau faalaka. A upu, a upu, maliu mai. Maliu mai. Se i tafesilafai. Oka, oka e. Faapea foi ka ika ia alii e le faapea a. Ia matua ia o, a tuu ai se isi tu ia e aiga lava le aualii ia. Ia. A, le i luga ma le i lalo. Ia. A lea ua atu. Oka, oka e se kau faalaka sole a. Tusa la o lea e velo atu mea ia a Amasia e fai mai le tala a tagata lea o Ioasa. Na ave le feau a le laau talatala o i Lepanona i le arasi o i Lepanona, ua faapea atu, Aumai ia lou afafine e fai ma ava lou atalii. A ua ui ane le manu feai sa i Lepanona. Ua soli i le laau talatala. Lea lea la, ua soli le laau talatala. Ah. Ua kikilo foi la i le faiga o le tala. E tala e le tupu o Isaraelu. Ah. E le o mention e le tupu o Isaraelu se isi nuu. Ia. Lea ua ona aumaia le tala po o se tala faafakaoko. Ia. O la ua ua sau ai totonu a, o Lepanona a. Ia. O Lepanona a, ae manatua le aualii, e aiga uma. Ia. A, e aiga lelei a ia ia le aualii ia, lea e tupu le isi i luga, a lea e tupu le isi i lalo. Ia. Ae togiga mai ia le, le tala o le faamasinoga, o la e sau ai totonu o Lepanona a, na avatu le feau ai, i totonu lava o Lepanona, Ia. e aumai lou afafine, a. Ia. A lea fai mai ua toe ui ae lea o le magufeai i fea, sa i totonu lava o Lepanona, ua soli pala le, a. Manaia le faiga o le tala, a. Amen. O uiga o la e mean, sole, ia ua atu e iu ua toe faapea taua pei o le tala lea ua ona fai atu, o le tala faatusa. Pei o le tala foi lele a le tatou itumalo. Ea, ea. E le faavalea ai le isi faleata le isi faleata. Sola e sola le faleata. E tau, e tau corrupt atu ia Amasia i ia fai mai mea Ioasa. Aua. E viia le Atua malie e kele mea lea ua tupu i i a. E kongi atu e maliu mai a. A. Mai a ka feiloai. Fai se kakala po o le a. A. Ia ai loa lelei a o le pepelo le mea lea e fai atu a. Ia sau loa ma le tala faataoto. A lea la e mention atu totonu o fea, o le panoga, o lona uiga o le ata o laua e aiga. A. Vaavaai atu i le mea lea o le a fai a. Ia o ni mea foi ia e tau faalaka ma ni mea e, a, bribe, le mea foi lele e ono afaina ai le isi. Ia lea ua vaai atu, a o lea sa i ai le manu feai i totonu i i. I totonu lava o le panoga. Ia viia le Atua Pastor. Amen. Ia. Ou te iloa lea o le a faagata mai i tatou laoai a Tupu i lenei afiafi. Ia, toe maua foi se soosooga i le aso Lulu, pe aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ona o tatou taimi faatulagaina, ia, aemaise foi, ia, e toe agai mai foi i le tatou auaunaga i le aso a taeao. Ia maua le malosi mai le Alii, aua le faaauauina o le tatou auaunaga. Momoli atu le agaga faafetai tele. Ua paaga le tatou Global Kingdom TV faapea le Tino Keriso. Meni. Faafetai tele i lo mafutaina o le tatou polokalame. Ia, lea ua toe amatalia le tatou polokalame o le laoai a le Tupu. Ia le Atua. I lenei afiafi. Ia, pei ona saunoa atu le Susuga i le Toeaina ia Leatinuu pe a ma le ono vaiaso lea sa tatou malolo mai ai, ia ona o nisi foi o fuafuaga aemaise ia o le tatou auaunaga. Ia, viia le Atua, lea ua tatou aai la ai a tupu i lenei afiafi. E ese le aulelei o le Afioga a le Atua, ia e maua mai ni lesona ma ni Ia le Atua. Mataupu aoga mo i tatou ua lava ia le feagai ai ma totonu o tatou aiga, aemaise lava o le fausia o nuu ma ekalesia. Praise the Lord. Faapea le atunuu o lo outou aumau ma nopiai ai. Ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Ia, tuuina atu le avanoa i le Susuga i le Toeaina aua le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai Pasa. Ia, faafetai atu foi i uo ma paaga a le Global, i latou foi o lo o lagolagoina lenei alaleo ma lenei alaata. Ia, malo le onosai. Momoli atu le faafetai foi i lenei itula o le afiafi. Ia, lea ua faaiuina le tatou polokalame. Ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua, e i ai le manatu ma le talitonuga, ia ua tele se aoga mo i tatou uma i lenei afiafi, pei ona tatou faalogologo i le matagofie o le upu a le Atua, ia e taosoina ai ia le tatou faigamalaga. Ia, a o le taimi nei, ia o le a tatou faaiu se tatalo. Ia, Ieova e le Atua o le matou Tama, ia ua maea nei le faasoa au auauna. Ia, e le o i ai se atoatoa ia maua, ma tatalo lafoai atu i lou Agaga Paia, ia e faapena ona molimoliō, faamalamalama ma faaatoa lau upu i ai o finagalo ma loto o lou nuu, o ou tagata, aemaise lau Ekalesia paia i lenei afiafi. Ia, ia laveaina se agaga mo lou Malo, a o le sili o ia mea uma, ia, ia faamalosia le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Se upu se tala ua le tautamalii i lau faafogafoga Tama i le afiafi nei, ia faamagalo mai i maua o au auauna. A ia foi atu mea uma i lau afio ina ia viia ai oe nei ma aso uma. Ia, se i oo atu i le faavavau. Tama nei afiafi, ia faamanuia susuga i le Alii Pule, nei afiafi i tapunia aloaia foi nei alaleo ma nei alaata Tama. Ia, auala o le a foi atu ai i aiga, agalelei mai lau afio, puipui le leoleo i matou i luga o le ala taunuu i aiga maota ma laoa Tama, o matou faafoi atu le viiga i lau afio. Ia, faamanuia le tino o Keriso, le au paia, le au pele i le afiafi nei, uso ma tuafafine i le Alii, le au faatuatua uma i lenei afiafi i lo matou Atua. Faamanuia ma faamanuia i le tino o Keriso i lenei afiafi. Ia, o le ma tatalo lea le Alii i lenei afiafi, o ma tatalo ma valaau atu ai nei ala atu lea i le suafa pele o le matou Alii o Iesu Keriso, le suafa maualuga loloto lautele, le suafa silisili, le suafa paia, le suafa o lo o i ai le alofa, o lo o tumu i le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ma tatalo ma valaau atu ai nei, nei afiafi. Amene, ma amene, ma amene. Ia, mai ia te au nei le atunuu malo fomufulu faapea le susuga ia Pastor Mike, susuga le Faatonu, ia ma te faatofa atu Samoa i lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le lotu. Omaia se i ka momoli laau i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Aue, Aua lava ne ia te i matou Ieova e, A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Aua o oe o le Tupu o tupu, Le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Aue, Aua lava ne ia te i matou Ieova e, A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Aua o oe o le Tupu o tupu, Le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou Ieova e, A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Aua o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.